කේශාන්තයේ සිට පාදාන්තය දක්වා ශරීරයේ, ශරීර අභ්‍යන්තරයේ ඇති සියලු අවයව සඳහා බුදුගුණ, දම්ගුණ, සංඝගුණ යන ත්‍රිවිධ රත්නයේ ගුණ මෙනෙහි කර උතුම් වූ සත්‍යක්‍රියාවේ නියැලෙන්න. එම සත්‍යක්‍රියාවේ බලයෙන් ඔබටත් සියලුම දෙනාටත් සිතක් ශාන්තියක්, නිරෝගී සම්පත්තියක්ම වේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, satta dhammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraдаṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bhuñjitvā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ ca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadhammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bhuñjitvā yepi me sattā tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhā bojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapo pare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ ca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadhammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare samādhupekkkhā bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā Tibhavā muttaa hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ ca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare. Samādhupekkhā bojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāmahe. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttaa hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhitvā yepi me sattā tibhavā muttaa hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttaa hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ ca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttā hi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, Osadhaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapo pare, samādhupekkkhā bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ, maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake, sattadhammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā, ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapo pare, samādhupekkkhā bojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sāradaṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsake sattadammeva bojjhaṅge mārasenāpamaddino. Bujjhittā yepi me sattā tibhavā muttāhi uttamā ajātiṃ ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathaṃva imaṃ mantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tapopare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ ca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā muñciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sāraдаṃ. Sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā ca pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.